Dobrý večer. Dnes by som chcel predstaviť v starej pekárni Petru Börnerovú a jej band so Zsoltom Benkőm z Maďarska. If you love me like you see, why you treat me like you do? If you love me like you say, baby, why you treat me like you do? Well, I wait on you. I'm too like on a moon. Said you'll never run around. Said you'll never stay a leave. Said you'll never run around. Said you'll never stay a leave. Let me take it from you, babe. I'm counters, I just free. Prvým hosťom dnešného blúze starej pekárny je Tomáš Bobek Bobrovnický. Takže vítaj, Bobek, starej pekárny, ty už si tu ako doma. Koľkýkrát si tu vlastne? Tak v podstate oficiálne je po druhýkrát, ale už tretíkrát, čo sa týka blúze starej pekárny. Poprvýkrát som tu pomáhal v organizácii maďarskej kapely Dr. Walter and the Lawbreakers. No a potom som tu hral s maďarskou formáciou Jugging Stones a teraz po tretíkrát s Petra Bernerová Band and Benke Zsolt. I got a ride, then lonesome dream. My heart is heavy with aches and pains. I say, but someday, someday, baby, after a while, you will be sorry. I
clowns away. I'll see, but someday, someday, baby, after a while, you will be sorry. Oh, trouble, trouble. Oh, trouble's on my mind. Oh, trouble, trouble. Way down the line. I don't need no sympathy. So babe, babe, don't you, oh, don't you put on me. I may be blue, but I don't mind, because I know way down the line. I say, but someday, someday, baby, after a while, you will be sorry. Sa vám darí stretávať sa, lebo však to je medzinárodná zostava. Sám viem, že to nie je ľahké zorganizovať. Jak sa stretnete? Lebo však je z Budapešť, Praha. Pre mňa to v podstate nie je ťažšie, než si založiť v Prahe kapelu, a pretože niekedy je to ťažšie skúšať s kapelou, ktorá je v Prahe. Nemajú čas tí muzikanti, takže
Riešime to cez e-maily, cez internet, že si preposielame rôzne nahrávky a nejaké nápady. Skúšky mávame, tak zatiaľ sme mali asi dve skúšky a väčšinou, keď nejakú novú pesničku nacvičí každý doma, tak skúsime potom na tej zvukovej skúške a pokiaľ to funguje, tak ono samo to potom sa zohrá. Rád by som predstavil Petru Börnerovú. Petra, vítaj. Ahoj. V starej pekárni. Nemáš trému? Trošku. A není to tak strašný. Povedz nám, prosím ťa, jak si došla k tomu, k blues ako také. K blues. No, úplně náhodou, protože my jsme měli v Bílině takovej rockový klub, trošku bluesovější klub. A když mi bylo 16, tak jsme s mojí ségrou hráli v kapele různý revivaly, Pearl Jam, Nirvana a tak podobně. A dost k nám jezdili i bluesové kapely do toho klubu. A chodili jsme každou sobotu a mně se tam strašně zalíbila jedna mostecká bluesová kapela. Si myslím, že ji asi lidi znají. Zpívá tam Eržika, byly to Lady I and the Bluesbirds. A vlastně vytvořila jsem si takový trošku vzor v téhle zpěvačce. A hodně se mi ta muzika líbila, takže jsem chtěla zkusit vlastně zpívat tady ten žánr a věnovat se spíš tady té muzice, než tomu rockovému stylu. My baby don't have to worry
Kto bol taký tvoj vzor, ak nerátame teda Eržiku? Vzor trošku, maličko Janis Joplin, to jsem spíš jako poslouchala, zpívat asi to ne, protože mám trošku jiný hlas než Janis Joplin a nechtělo se mi napodobovat ten styl, že se snažím trošku být jako svá, nechci napodobovat žádný ty bluesový zpěváky ani černochy, protože vím, že černoška nejsem a nebudu, takže se snažím zpívat svým hlasem. Ale máš tam taky trošku nadžezlý tento, odkiaľ pochádza? No, nadžezlý. Já jsem totiž chodila, když mi bylo 19 let, tak já jsem měla jednu bluesovou kapelu v Bílině. A náš kytarista vlastně z té kapely mi sehnal kontakt na jazzovou školu v Praze, Come to Jam, a zrovna tam učila zpěv Jana Koupková. Jana Koupková, no, to je takový trošku teďka jazzovější vzor. Like honey, like a bee.
To give me your loving. Pre mňa je vlastne žena ako taká všeobecne nositeľka takých krásnych, nežných, jemných energií. Jak dokážeš s týmto žiť vlastne v tej mužskej dominancii? Já se mezi těma chlapama cítím dobře, že se nemusím nějak jako krotit. Nevalcuju tě? Ne, vůbec. Gitarista ti neskáče solami do huby? Ne, vůbec. Oni jsou úplně skvělí.
Hlavně saxofonistu mám moc ráda, to je úžasný člověk. Celou kapelu prostě. Já jí mám jako rodinu. Ďalším hosťom je skvelý maďarský gitarista Zsolt Benke. Zsolt, vítaj v Starej pekárni. Köszönöm. Jak sa cítiš v tejto medzinárodnej partii? Ez nekem egy különleges dolog, és a magyar zenekaraim közül is ez a legfontosabb projekt. Ako robíte výber repertoáru? Už to tu odznelo, ale stále ešte sme sa nedostali k tomu, ako žánrovo chcete napredovať v tejto kapele, lebo predsa len je tu rozdiel proti Zsolt Benke bandu. Néhány stílus elemet határoztunk meg a zenekarba. Az egyik dolog az, hogy viszonylag egyszerű elemekből szeretnénk felépíteni a zenét, és a mai modern blues stílusba szeretnénk saját számokat, illetve egyelőre még példaképek számait játszani. De már elindult egy munkafolyamat, aminek eredményeképp nem sokára lesznek saját számok. Remélhetőleg egy mai hangzás, ami a blues mai hangzása. Blues a ti. A život. Čo si o tom myslíš? Ez egy és ugyanaz. Hát ez egy életforma. Tehát az embernek mindig ez van a szívében és a fejében. Ez nagyon fontos, hogy mindkettőben. Thank you.
Do kapely si priviezol vlastne troch muzikantov z tvojho pôvodného bandu, ale jak sa ti spolupracuje s Petrou Bernerovom a Bobekom Bobrovnickým? Nagy szerencse, hogy a nyelvi akadályokat Bobek áthidalja. Tehát biztos kicsit nehezebb lenne angolul kommunikálni. Viszont onnantól fogva, hogy megértjük, hogy mit akar a másik, teljesen jól működik a zenekar, és azért ki lehet találni, hogy túl sok próbánk fizikailag, tehát ami egy zenekar működéséhez kell, nincsen. Inkább arra támaszkodunk, hogy ugyanazt szeretnénk mutatni, ugyanazt szeretnénk egy-egy dalban elérni, és ehhez a nemzetköziség vagy a nyelveknek az akadály, ehhez nincs köze, ehhez az embereknek van köze. Heather, how I want you, baby. Listen to my plea. Do you know your love? I need your care. I need all of the love you can spare. Help the poor, yeah, help for me. Say you will, say you help. I can make it no farther this way alone. Lost on my courage about you. Tears in my eyes, and all I've done to reach.
Nashville, don't come on.